Minutes left on the clock. Going to need a tune-up after that. Magnificent goal! That.